Adueñar. A la mierda. Flaco, esto pesa más que el diablo, flaco. Ahí te va, flaco. Ahí te va, ahí te va, ahí te va. Dale, dale. Ah, chulada de mi flaco, chingado. Ok, buena. A la mierda, este sí está pesado, vato. Hijo de su madre. No. Uy, ay, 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 ay. A la madre, vato. Ay, te lo voy a puchar por esta. Espérate, te lo voy a puchar por esta. Dale para acá. Ahí está. Bueno, aguántala ahí. Ok.